Revalorizar nuestras tradiciones ancestrales. Ñawpaqta hatun napaykuyta mast'arini Wiraqucha umalliqkunata, suntur wasikunaq apuriqninta, kikillantataq qankunatapas, waynakuna, sipaskuna, wiraquchakuna, quyakuna, allin sumaq p'unchay kachun. Qhichwa simi hamut'ana kuraq suntur yachay wasin tukuy kay Perú suyuntinpi kamaypirwawan kamasqa kashan. Chay llank'ayninmi arí qhawarisqa kashan. Tukuy tiqsimuyuntinman sumaqta runasimita allinta k'uskispa, allinta yachachispa, arí may k'uchumanpas chayananpaq. Kikillantataq arí allin amachasqa kananpaq.